Choki hola bura Phangcho rong aradatum Akimi District Commissioner DC Sangpi Nirola Phangchopi aphan karcho mai kidengpon. Jakhong ni phai krep liar ni Akimi Karbi Anglong District Commissioner DC Sangpi Nirola Phangchopi aphan karcho ajaimek kapeman pon. Lakhain korapon nilip constituency kaparlo Choki hola bura Phangcho rong aradatum laben pinang anchukhela radatum non Karbi Anglong along District Commissioner DC ang hoy kachapalong dun Sangpi Nirola Phangchopi aphan karcho pon. Labang so maya long Wellington Phangchosi mai charipon maya lamthi Ilia Phangchopensi thanpon lapen James Phangchopensi kapachinia ajaimek enpon lapen anparta don rap chepochero atum aphan sitame Karbi boho pen chingdukpon. Karbi Anglong along soar lo ang bongpen kecheng CDC ang hoy kachapalong abang pulo tangte Sangpi Nirola Phangchopi hello alang limahang kithek chupi hala bura Phangcho rong along si mahang thek lo lapen alang lidak si kithek kiding dun lo Sangpi Nirola Phangchopi hinpen bihek ako hot kitu kalam lapen kacharli anathu kachapatu kalam thi hai rada tumaphan chethan pon kacharli anat ning binang ni por ilo tangte kyun ede chi thang nadalam ave lapen neke dukwak pura ning chipa binang ni neke plang o pura chipa ro ka inang ni kacharli anat mang thip non kyun ede chialam thang nadave nasinon ki thurmi kacharli risoi jangatum alanglong kacharli dunang ji akenang sot thedung binong District Commissioner ang hoy kilong dun labang so ning karong pen katokawe kachetong arato anpen chorane sancho ponsi mesen pen jaimek pachuk pon Chukhela pen harba monrong pi camera person long lias terang report Karbi Anglong TV9 News.